Desde su creación, la estación de manejo de Santo Tomás ha sido de gran importancia para poder realizar los diferentes proyectos que se han venido desarrollando por parte del Parque Nacional en esta área, ya que se emplea como base de operaciones cuando vamos a hacer nuestros trabajos de investigación sobre el medio ambiente y realizar los documentales, como es el caso de la Ferminia y del Zunzuncito. Agradecemos todo el apoyo y la ayuda que nos brinda pernoctar en la estación para realizar todos estos trabajos. La estación de Santo Tomás es una estructura rústica construida en junio del 2005 con guano y maderas autóctonas con la ayuda de los propios pobladores de la zona. El financiamiento para su construcción vino de la región de Piemonte, en Italia, resultado del apoyo de nuestros amigos Claudio Rolando, el profesor Gilberto Forneri y Piercarlo Porporato. A raíz de la amistad que nos unía por largos años, surgió la idea de construir dicha estación, y gracias a estos colegas fue posible, a través de un hermanamiento, hacer un proyecto de colaboración entre la región de Piemonte, Italia, y el Parque Nacional Ciénaga de Zapata, en Cuba, donde ellos consiguieron el financiamiento para tal propósito. A partir de su inauguración, la estación de manejo se ha estado usando para dar cobijo a estudiantes, biólogos y técnicos para el estudio y manejo de los recursos naturales de esta región de Zapata, además de prestar servicios de guía al turismo de naturaleza que visita esta zona. Se desarrollan varios proyectos a través de la estación para continuar el estudio de diferentes especies de aves, reptiles y anfibios autóctonos que habitan en esta región, como la Ferminia y el Zunzuncito, entre otros. Tanto para mí como para otros investigadores, esta estación reviste una gran importancia, porque nos da la posibilidad de dormir, comer en ella y así aprovechar más el tiempo para acceder y trabajar en estas áreas. En colaboración con el Ministerio de Educación del municipio, se llevó a cabo un proyecto de educación ambiental con los niños de la comunidad, que arrojó buenos resultados y del cual se formaron varios guías que hoy forman parte de la plantilla del Parque Nacional. En esta apartada región de la Ciénaga de Zapata podemos encontrar una variedad de fauna endémica que por su alto valor deben seguirse estudiando para su conservación. Entre ellas se destacan la Ferminia, los pericos, cabreritos de la ciénaga y aves como el Zunzuncito, tocoloro, cartacuba, cijucotunto, cijú platanero, mallito de ciénaga y otras aves como el camao y los albiquejos. Gracias a esta estación y su uso diario como base de operaciones, se han podido desarrollar varios documentales sobre especies en peligro, como es el caso de la Ferminia y el Zunzuncito, y estudio continuo de varias especies más en peligro de extinción. Esta estación de manejo tiene una gran importancia para mí y para el resto de ecologistas de la región, para continuar los proyectos en futuros estudios y también para el resto de la comunidad que podrá obtener beneficios de su empleo. Al ser parte del uso de la estación, me siento muy agradecido a los fundadores y a los organismos italianos que tanto han aportado. Y un agradecimiento especial hacia Gilberto Forneri y Piercarlo Porporato, con quienes he mantenido una comunicación constante de colaboración a lo largo de muchos años. Mi deseo es de hacer posible una colaboración estable entre el Parque de la Ciénaga de Zapata y quienes se sienten como unos cienagueros más. Finalmente, esperamos que continúe la gran labor de la estación en el futuro y que ojalá se produzcan nuevas colaboraciones con nuestros amigos italianos y otras organizaciones ambientalistas. Me gustaría que entre todos juntos y colaborando de forma global entre diversos países y culturas, persiguiendo un bien común, podamos conseguir el objetivo de salvaguardar los tan preciados ecosistemas naturales, tan deteriorados por la acción negligente del ser humano.